Aru niphai 18 arni Karbi Anglong Autonomous Council Agriculture asai kam pen patirpisi Bokolia along sok kerot lapen Dokmoka along hanjang kenam kepangcheng pon. Karbi Anglong Autonomous Council arlo kedo saikam 30 atum pen tame Karbi Anglong arat aphan prekjam kachingthur amo kangthur ponbom ason thakthaksi Agriculture asai kam pen tame akimi kachingthur ason kedeng lapen keklemtang asai angthek kachelang asai keklem pon asonsi thek ponlong. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council Agriculture asai kam atum Rashtriya Krishi Vikas Yojana 2023 pen 24 ateng pen Bokolia ADO Circle along ningkreng apor katiki asok kerot. Laso asok Bokolia Sikari Pathar arong amekar Babulal Narzari lapen Dotpur arong amekar Mahota Hazarika atum ahidi alongsi bangso asok tikilo. Lason thakthaksi Agriculture asai kam pen Dokmoka along tame hanjang kenam asai Aru niphai 18 arni pen pangcheng ponlo. News report, Karbi Anglong Live.